blood cancer manjakma bai talsaromui Agartala Cancer Hospital kalaijak jirina dosram kamini bisi niji dok omorni Omrit Deborma bini pi songno karei teke bukuri bini jarai purono kibi kalangkhabono bini bumatei bufasong bini pi tei pia songni nogono tori lokmani takhok Omrit piaba 2020 bisini December talni simi thongaro kalaijak takhok Omrit blood cancer manjagei theilamo himjak tabuk bini thinang Fatar hasil telangai treatment kelainani bo rang puisa bial ni bagai musung panote mungsa lama kerei boroni thani tabuk piaba joto lukurokni hamjak matai khaira mung tongkhe theilamni kifilnai takhok Omrit aboni bagai mokol ni mukti yorma baikhe joto lukurokni khairok matai chuba chusanka sakbai thang takhok Omrit Tan mung Omrit Deborma ang ek mas kahing ha pula medicine water ang admission nga ajaga admission nga pore 5 din tongai anu report blood cancer ne ke cancer hospital ora refer hoga oro thibe ak surgery nga oro doctor sikuri চিকিৎসা khane kebo ang je khame nagen klajak teris re khonui to wa leke sore ami bari ja basa himeya dar song Nogan suya ge ang mai kan kelai patang si dai Dorang bunuh semua ke no aduh semua sama sih ami basta na musuh aku ani da mama mo kurei ani ke mo kurei ang si sai sung si kai tu ni bisinte ang je mani ang Jesu mani ang umay ka na ham na musumo saksak yak umay ka basa itong na musumo noro ka no karo yak ka okra sakra ro ang umay kan kulema tong nai te busabuti ni kang rok no ang nugui mang alaka bewang nung ni thani ya paro ani sak mong fola rok no bewang kaitay na rok si bewang nung ang kulumasa no Subasano na kano sumali subasad Chini khorang nai tongai khajani tabuk te buk sono haina hailam soko sengtini noromi boskango haimani angka omono kabangwa chini borok tongo kha kaham tai chubana nei rei tongai jeng lai thangmani jora rogo bonukha kabangwa lukurok chini laisa songrokno chubama hai kabangwa borokno chubamani jeng chini khorangni mangpleni bisingti khlaiei jeng omai khe borokni chubamani rok jeng nugai eba manai bini nukhungni borok belai khano tongthokmani eba kheba borokno chubajakmani manai borok belai khano kha kaham ungjago amai kheno tini norokni boskango norokni thaniwo kaisa chubana ni bagai chini khorangni bisingte khlaiei asung norokni thaniwo sanani muchungmani hingka omose chini taku khoroksa Omrit Deborma bini umur hangke 26 bini tongthai hangke 10 ram kamiwo botabo bini sak belai hamyangai cancer manjakmani bagai bo rang puisa krini bagai bial ngai klai tongmani bagai botabo bisnawo klaija cancer hospital tai doctor rokni bisingti khlaiei sajakmani hangke bono doti refer khaiye Kolkata o tlang yang hangke bini sak hamyangai mano eba kheba banchiri maya ngi phano mano hunei omai khe chini sak hambedekni okotorok samani bagai borok belai kheno wana laijak aboni bising taibo wana mani hangke bo samung tangai chai tongjanai nukhung tai bini charai gwnei tongo abono khibiwoi botabo mas orwo cancer hospital kalaijak aboni bagai no rangsakne chini khajani tapukte bukuk songno abono chini khorang bisingte khlaiei jeng sanani muchungmani hangkai norokni chubamung nango tabuk borokni family o borokni nukhungo norok chubak hangke bo hamai bachai phaimano thangnai kobangma borok norok chubamani haikeno phaidi
chini khorang ni bising tik khai norok no koina ni muchung mani hangke chini takhuk omrit no norok ni chubachu norok ni hamari tai norok ni nai sikmani kaham ni bising tik khai bo kifli paimano aboni bagino ang ok sanani thangnai chini omrit ni bini guardian hisabe je tabuk borong no chubawoi tongnai asung saimano omrit ni bini buma krei bini bufa krei bini charai knei tongo bo je phuo kaham korong tongkhru hangke bo din hajira khlaiye salomano salomaya omai khlaino bonu khungcholi tongjamani phiaba abuni bisingo se botabo cancer manjagai bisnawo klai tongjak abuni bagino belakheno birmano klaijak bini nukhung abuni bagino tabuk je bono chubawoi tongnai bini pi klayo abuni bagino sing bibai isasa bini amorokno sing kok salainani thangnai bini bung kheta mo sagai ni bung khe seorang kok sadio tamo mani tidak perlu hanya nogok kelai tunggu, kan nogok kelai je kini sentai sepuluh bulan tunggu, kono makin jar kini sehingga jadi kini pohai ke lumpur samprangi tunggu, jika kono hanya biti berai dokter roi tunggu, hakin hamil kini semua semua ni gitu, bahai ya dokter bahai orang ani bini bihiro or hospital tu ini kono private kenai di mana korea bihiro aku sahaja dokter kono cancer kini na. Ingke orang cancer ini sama ni korewo, tapi kono sabta kaisa mana koroni ni aja gao kono bor sabta kaisa tongka. Tapi kiri ni bising tu kono hake betul ni. Ingke singguana lagi, sini thani rang kisah kiri, baik singguana jika sakai mana ini sini kau salai mung kiri kai na, aja kisah suri layo. Tai botini o jaga private ti sawai nai mani kore singbono cancer ni semanga ke cancer ni semano ni kore o khorok se tangi sa jang nai bosari ya ke masana sikre amani bagi tabu singbono doktor ong saga bono phadara tabangna nang nai hene tai bini ko sa khorok ni dongo singbono bhai ke mukhang nai sigi to bai manai bini dom lai thangke ono takuro bukuro nomi chuba chu nangu sing phai ke singbono mukhang nugi mania ang besrai ni simen kono pusi uite hemani kori rite hemani o ya gulo bokai jage o bahai nu khamani pore bo ma hai nga aboda lukoni chuba chunago bobo salcha hami bhai pro norok no chubai manan thung nang chuba mung nango sing tabu tai sini bugra raja ni sing chuba mung nango norok khaido ke sing bagi bini mukam nai to wi manai mana sing tabu baik ke dokter lagi sika sak nai nai phatarot lang nang to ka bono sin ya phorang sikire o ta kurong no chuba ya ki sing bini mukam nai to man la nang chuba na ko pikiri bola सुबह कहीं के लोग बता करो हमारी मनाए सुनगी ने मखन नर सुबह के भाई का नाई तुंगाए norok nugui mangkhana omai kheno sini tapuk omrit ni guardian hisabe je pro bini buma bu phasong bono yakari kalango apro ni simi bono nayei tor roi logoi tuwi phainai abuni yagulo bo kaijak kha kaijak mani yagulo bini sarai khorok nei tongo abono belaikhe norok ni chubachu tabuk nangai tongmani hake tai sakha sini bukuk okrajak sini bubagra Maharaja Songrok gobangma chubawi tongmani haikeno bo chubajaknani muchungjago tai nai tongnai lububagra simia gobangma bakha ganang borok tongo sini khorang bising tekla umono sanani muchungmani hake je nugui tongnai je sini je tini ni program no nai tongnai jen tabukte bukuk sono umono sanani muchungo norok ni bakhabai norok ni tongthokma haikhlaino bono bo tongthok riti sanani bagai norok no koinani muchungo oba haikino blood cancer manjak takuk omrit ni treatment ni bagai hasini joto lukurok no khairok matai chuba chusanka takuk omrit ni binipi bukuk suros de porma boni ke omrit bini ma babu kre cerani simi kibi kelang thanga
এরপরে তাবু বিনি চিকিৎসা ওরম মায়া খাইছে মায়া আंखौ सोंकरि बरक थांगिनाय बिनि मुखांखौ जों नाया दंमोन गिला नांज्रायनि सिमिं खुसि माने एरपरे ताई बताबो बरक लाई एक मास जोंखा कुनि चिकित्साखौनो खायजाय गैया सोंकरि बरक बाहायके थांनाय सिनिलु बरक जोंना खारियो जों बाहायके बासावै माननाय tabuk mono khadra talangna ni se siniago kichu rangkiri sing gorib borok sing barki basinai lukurok singno kharu yeke singno bam saya ke sing sa kasai manglai tai bini bu sa khorong ni tongo chrai chikon bo borong no bahai ke khibi kalangnai bini sak nai nai di parangge bini dosramo tai ang bini pikusu sing bahai ke tabuk basinai bini makhang naya bu sing tongi man gela lukurok singno hamja ke singno khairok ke borok suwa saklai tung gono doktor dini khanano tlang dini taba sini ya pho mung sarang tongo na sakri tongo mung sakre lukurok suwa ya ke singa duklai dina ani saslan na ya tong mangla tai bono tabuk no referana ni tongkha norogoro ni tlang tang sini ne hai panu sini ya go mung sakre basina ni lama bono hai no khiklai ma tonka sini rangkri ni bagai sinta bu bono bahai ki jika saklai nai norok khairu ya ke lukurok khairu ya ke lukurok chuba chuba ya ke sing bahai ki tong nai ani saslan nai oi tai bini serai cikon no sing bahai ke mukhang nai to nai nai di bini dehera mas kaisa ka kuno sika sak hai jaya hanu thik lai jak sini ya parang kiri sing mono bahai ke pare telangi sika sak lai nai bahai ke nai lukurok semua kai sing bahai ke mono nai singno khairong nai sini bugra raja tongbo bono se single asoi ma tongsiwa sini ya babu sakre o zatira o lukurok dorok sino khairong yake mungsa bu sing pasai manla sing tei gori bogno suba bai sini kisa bodina hajira sadron to tangta sajanai tabuk bono sab tangi saranai bono bo tabuk lai tongkha hajira thanani krei bosar gese tai bini nana kaisa tongo buri se boba hajira tangsai maya tabuk boma ke klai tongka bono tangi saranai krei singbo buni nu ko me hamjung singbo se subai manai ba sakri bakri krei bini besar ko kayang bini nana narago tabangan masih koni bin mata an barsai bonaragi jon bin ma boro tong gangke bungno nai tangi sar nai sikring toka blood cancer manjak takuk omrit treatment ni bagai ya pharjak nini norok ni chubacho takuk omrit ni bagai ongnai katal langma